أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 71 di ddurus n fiqh السنة النبوية. U d dders wis 15 من دروس الأخلاق الإسلامية. Lmewḍuɛ n wass-a, ma irad Rebbi, isem-is الذوق. S teqbaylit, leḥdaqa. Tura, ay atmaten, ad d-nheggi akk iman-nneɣ mliḥ mliḥ i lmewḍuɛ n wass-a, axaṭer d yiwen n lmewḍuɛ akken ma nella, ama d irgazen, ama d tilawin, ama meẓẓiyit, ama meqqrit, ama d imerkantiyen, ama d igellilen, akken bɣu nella, yeɛna-yaɣ lmewḍuɛ n leḥdaqa, ama di ccreɛ yefka-yas Rebbi azal-is, ama di tjaddit-nneɣ leḥdaqa s wazal-is. Lidalik, ay atmaten, ad nexdem une tournée, yeɛni yiwet n ddewra annect-ilatt, ɣezzifet. Walakin, c'est des flashs. Ẓriɣ ad tent-tfehmem بإذن الله تعالى. Ama di leswaq, ama di leǧwameɛ, ama deg yexxamen, ama deg iberdan, ama di mkul makan. Mewḍuɛ n leḥdaqa d yiwen n lmewḍuɛ umi fkan azal المربون، علماء التربية، wigad ittrebbin, ttaken-as lqima tameqqrant i leḥdaqa. Di tejmuyaɛ-nneɣ, xaṣaṭan zik neɣ tura anda d-ggrant, xaṭer illa wanda ulac, tijmuyaɛ ttrebbint ɣef leḥdaqa. Yiweḍ lmizan n leḥdaqa, almi amdan qbel ad d-yini ameslay, ad t-isɛeddi di lmizan, ad t-yewzen, ad t-isɛeddi deg uɣerbal, akkenni ad yaggad ad s-d-iffeɣ umeslay. Xaṭer ameslay, am akken d-nenna di ddurus-nni iɛeddan, mi yella daxel n wallaɣ-ik, atan tḥerzeḍ-t inek, mi d-yeffeɣ yuɣal mačči inek. Am akken sinna, f i d-neḥka i dders-nni iɛeddan, f yiles-is, yenna-yas: "Iles-iw d izem, ma serrḥeɣ-as yečča-yi. لساني أسد، إذا أطلقته أكلني." Beɛd lmuqeddima-agi, nekcem nnuqṭa tamezwarut, awwalan. Awwalan, d acu lmeɛna-is leḥdaqa? Neɣ acu lmeɛna-is الذوق? Nnan-d lɛulama: الذوق قمة الأخلاق. Nekk ad nettmeslay f ttrebga, le top, qimma n laxlaq, d acu-t? D الذوق, d leḥdaqa. Llan wigad i d-yennan: الذوق سلوك الروح. سلوك الروح. Nekni, ay atmaten, ixleq-aɣ-id Rebbi جسد وروح. الجسد d lǧessa n bnadem, walakin ṛṛuḥ d tin i yeɣlayen, d tin i yeɣlayen, d tin i yeɛlayen, d tinna i yettaken azal i lǧasad, bidalil ma yemmut-ak win ɛzizen, d acu ara s-txedmeḍ? Ad t-tneṭleḍ, ad t-terreḍ deg wakal. Lukan le corps-ines yesɛa azal weḥd-s, err-it deg ufrijidir, eǧǧ-it, ad t-tettwaliḍ am ṣṣbeḥ am tmeddit. Walakin lǧasad yesɛa lqima s ṛṛuḥ. Ma teffeɣ-it ṛṛuḥ, ula d netta ad iṛuḥ. الذوق سلوك الروح. ثانيا، أصول الذوق. D acu-tent iẓuran n lmewḍuɛ n wass-a n leḥdaqa. Aṭas i yellan. Alif, Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim, aṭas n layat i d-imeslayen ɣef leḥdaqa. Ad d-fkeɣ mital. Wayen kan hada lmital yetɛelleq bezziyara. Ma teẓreḍ axxam mačči d axxam-ik, ad teẓreḍ amdan d ameddakel-ik, neɣ d ɛemmi-k, neɣ d xali-k. Acu d-yenna Rebbi subḥanahu Lqur'an Lkarim? لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Almi d-yenna: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Tura ad nejbed leḥdaqa di layat-agi umi teslam. Mi ara teẓreḍ yiwen, est-ce que ad t-id-tzureḍ f 12 n yiḍ, d ameddakel-ik ɛziz fell-ak, tejjmeḍ-t f 12 n yiḍ, a sin tura i t-ẓreɣ. Mačči d leḥdaqa tagi. Zziyara di lweqt-agi, mačči d leḥdaqa. Ṭayeb, neɣ ad t-id-tzureḍ f 3 n ṣṣbeḥ, qbel lefjer. Xaṭi, حتى تستأنسوا. U zziyara, mačči kan ma truḥeḍ ula s tilifun. Yiwen qbel ad issiwel, ilaq ad ixemmem. Ad s-yini lweqt-agi inuseb neɣ ur inuseb ara. Surtout ma yebɛed fell-ak, i tmurt tayeḍ. Ɛla balkum illa wanda la différence n swayeɛ, 5, 6 swayeɛ. Kečč tura matalan ɣur-k dagi di Lezzayer, i Tizi Wezzu, attan 8 n yiḍ, mazal. Ad tessiwleḍ i yiwen, gar-ak yid-s 5 swayeɛ. Ṣafi acḥal n ssaɛa lweqt-nni? 9, 10, 11, 12, 1. D 1 n ṣṣbeḥ. هل هذا مناسب أم لا؟ Ça veut dire mi d-yenna Rebbi zziyara, mačči kan ma truḥeḍ keččini, xaṭi ula s tilifun, yezmer ad txalfeḍ ccreɛ, ad txalfeḍ laya, umi nsemma laya n leḥdaqa. Ṭayeb. وتسلموا على أهلها. Ssalam. Tagi mbeɛd cerḥeɣ cwiya mi ara kemmleɣ dders akka di nnihaya. Mbeɛd Rebbi yenna-d: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Faraḍen, ad tzureḍ yiwen, ad s-tṭebṭbeḍ, mbeɛd ur t-inuseb ara, ur yebɣi ara ad k-isteqbel, ur yebɣi ara, yesɛa ḍḍuruf. Balak inejmeɛ akked imawlan-is, balak yesɛa lmuckila deg uxxam-is, tejbiḍ fell-as, ad tesṭebṭbeḍ tlata tikkal. Walakin, ma yella ur k-d-yerri ara, uɣal, xaṭer tamezwarut, tagi qqaren-as للإشعار. Rnu, rnu, rju cwiṭ, ur ssufuɣ ara leɛqel. Rju cwiṭ, mbeɛd ɛiwed-as. Tagi qqaren-as للإعذار. Axdem cwiya n période akka, cwiya lweqt, mbeɛd ɛiwed-as tis tlata, ur d-ildi ara tawwurt, ruḥ. Tagi d ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ma tebɣam ad nsali niveau, ad nuɣal ɣer Lqur'an. Acu d-yenna Rebbi subḥanahu? وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا. Ma yenna-yak uɣal, wagi d lkuraj, ah? Xaṭer mačči n'importe yezmer ad yini wayeḍ uɣal. Mkul yiwen deg-neɣ ad yiri iman-is di limtiḥan. Aql-ak tzureḍ-d yiwen, après yenna-yak uɣal, ارجع, ḥwaǧeɣ uɣal. Manix mestɛed ad k-steqbleɣ tura. Wali tura iman-ik. Est-ce que tferḥeḍ neɣ ad k-iɣaḍ lḥal? Ma yella tfehmeḍ laya-agi, normalement ur k-ittɣaḍ ara lḥal. D awal n Rebbi. Rebbi ak-iqqar: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. هو أزكى لكم. معناه أزكى للذي رجع وليس للذي أرجع. Tagi aya muhimma. Meɛna Rebbi subḥanahu ak-iqqar, ma tuɣaleḍ, tesɛiḍ lajer, tuɣaleḍ wa keččini muzekka. Am akken Sidi Rebbi ixdem-ak ddwa, la pommade. هو أزكى لكم. Ur ilaq ara ad ijreḥ wul-ik, neɣ ad iluɣ wul-ik, neɣ ad k-iɣaḍ lḥal, neɣ ad s-tiniḍ wellah ma uɣaleɣ ad t-id-ẓureɣ amexluq-am. Cfu-yas. D tagi d taneggarut. Neɣ ad teffɣeḍ ar berra, ad s-d-tceggɛeḍ SMS تحت عنوان هذا فراق بيني وبينك. Nekk yid-k timlilit ulac. Mi lukan truḥem ɣer Lqur'an, ad tafeḍ belli iɣleb-ik. Iɣleb-ik. Xaṭer netta yesɛa laya i d-yennan: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Ɛla balkum a jmaɛat lxir, le civisme mačči kan di l'Europe i yella, xaṭer beɛḍ nnas, mi iruḥ ɣer Fransa, ad yuɣal iffeɣ-it leɛqel. Awa, nekni Aɛraben-agi akk Imaziɣen, inselmen, zéro. Ifen kul lgwer. Oui, c'est vrai, lawan d aɣ-ifen, ha, nesteɛref. Umi qqaren le civisme. Le civisme. Le civisme-agi yelha. U yella di ddin-nneɣ a jmaɛat lxir. Yella akter n wayen yellan di l'Europe. Walakin beɛd ad d-hedreɣ anda tufiḍ lḥikma, awi-tt-id. Ur ilaq ara bnadem ad yili complexé. Anda tufiḍ ayen yelhan, inek. الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق الناس بها. Ad nuɣal tura ba ssunna n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, acḥal aḥadit i fiɣ d-imeslay f leḥdaqa. Matalan, imi d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Yusa-d bac a ɣ-d-yefk ttrebga ɛlayen, le top, lqimma, ama deg umeslay, ama di lefɛayel, ama di zziyarat, ama di tjarat, di mkul maǧal, am akken ad d-cerḥeɣ beɛda qalil. Lḥadit wayeḍ: أكمل المؤمنين إيمانا أحاسنهم أخلاقا. Yeɛni, anwi umi nekmal liman, winna yesɛan ttrebga ɛlayen. U daɣen Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Ḥadit Ibn Maǧa. Win iḥedqen, ittewrebban, ayen i t-yexḍan, yexḍa-s. Mačči mkul tamsalt iger iman-is. Ma yesɛa sin heddren iger iman-is, ma yella lɣaci heddren tilifun, yessemḥas, yettak tameẓẓuɣt, ma yella, yeɛni lḥaṣul mkul ḥaǧa, tagi muxalif lidewq, muxalif i leḥdaqa. Daɣ di ssira lɛamaliya, neɣ di ssira lɛamaliya n Nnabi صلى الله عليه وسلم, ɣas iwala lɣelṭa, ur t-ifeṭṭeḥ ara bab-is, a s-yini: ما بال أقوام. Tagi d leḥdaqa. ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا. Ur s-iqqar flani ad t-yefḍeḥ gar lɣaci. Xaṭi. A s-yini, matalan, ad d-inebbeh ɣer lxaṭa. هو يرشدنا إلى الخلل ويقدم العلاج نصحا لا فضيحة. Mi iwala lxalal, ad d-ibeggen nnaṣiḥa, ad d-yefk nnaṣiḥa, u ad idawi ugur, u ad d-yefk ddwa i waṭṭan, mebla ma yefḍeḥ bab-is. Ǧim, lḥikma. Mi ara d-iniɣ lḥikma, wagi d lmeṣder wis tlata. Yeɛni, anda tufiḍ leḥdaqa, awi-tt-id. Mačči kan ger inselmen, twalaḍ di l'Europe, ttemqadaren, qader. Twalaḍ ma d-yas yiwen a s-yefk taḍsa, xdem akkenni. Twalaḍ iqqar-d merci, ini-d aɛṭik ṣṣaḥa. Twalaḍ, yeɛni, akk ayen illan d leḥdaqa, anda tt-tufiḍ inek. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق الناس بها. Dal, tajaddit. Lmeṣder wis tlata, wis rebɛa, d tajaddit. Ma nuɣal s imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, ad naf ǧǧan-aɣ-d agerruj d ameqqran di tagi dɣa, di leḥdaqa. Illa wara yebdun awal mebla ma iṣella ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, di tejmaɛt, ad iddimari kan akka direct, ad d-yini: ṣelliw f Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ad d-imeslay, ad d-imeslay, ad d-imeslay, mi ifuk awal, ad d-yini: ma uqmeɣ, ma seggmeɣ, lḥemdulillah, ma sxeṣreɣ, staɣfirullah. Yekubri-t, Allah ibarek. Aller-retour. I tura, illa wayeḍ mačči akka, kini ma seggmeɣ, Allah ibarek, ma sxeṣreɣ, yehwa-yi. Iḥaṣer. Iden, muckila. Nniɣ-awen deg yiwet lfatiḥa, yiwen yenna-yas i wayeḍ, bac ad iḍleb nnesba, ṣelli ɣef Nnbi, winna yenna-yas, allez-y. Mačči ad s-yini ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ur iwulef ara meskin, ur yessin ara, dayen. Ṣafi, tajaddit, ad truḥeḍ s isefra, ad truḥeḍ ɣer lemtul, ad truḥeḍ ɣer leɛwayed, aṭas n leḥdaqa i yellan. Lweqt ur yessemḥ ara bac ad d-fkeɣ kullec, mazal i ddurus wiyaḍ, ncallah, walakin xtareɣ-d kan kra imeslayen. Mi ara s-yini di lemtel n tjaddit, ẓẓerb i uḥdiq. Sin imeslayen. Ẓẓerb i uḥdiq. Ay ifellaḥen, amek i txeddem lebḥayer di tudrin? Ad txedmeḍ tibḥirt, ẓẓerb d amecṭuḥ kan akka. Ẓẓerb d amecṭuḥ. U qqaren ẓẓerb i uḥdiq, ulac wara yetɛeddin f lḥurma n tebḥirt-ik. Ad d-ikkes ččina neɣ ad d-ikkes tibexsisin. Mačči d tabḥirt-is, ur yettemmeɣ ara siwa s laden. Ur nettmeslay ara f les exceptions, yettakren ukada, mačči d ugad-nni, nekk ad hedreɣ f ayen yelhan. Ayen yelhan. Ṭayeb. Walakin ass-a, ad ixdem tibḥirt, ad s-ixdem aparpa neɣ la brique, lḥiḍ, 3 lmitrat, u tikwal ad s-irnu sselk. Ula d wigad yettxemmimen ad s-ixdem cwiya n trisiti, ciṭṭ kan akka n trisiti. Bac ma yella yiwen iẓẓel afus-is, ad t-id-tewwet trisiti. Muckila. D acu i yeḍran ay atmaten? Leḥdaqa i ixuṣṣen. D ayen imi qqaren ẓẓerb, ẓẓerb i uḥdiq, meɛna fhem ya lfahem. Ça veut dire tibḥirt-agi tesɛa bab-is, tesɛa lḥerma-s, ula d tiwwura n yexxamen, ya ɛaǧaba, d acu n tewwura n zik, acu n tewwura? Walu. D tawwurt kan akka, d kra n wesɣar, rru-yas asɣar neɣ aẓru, terbeḥ. Ass-agi lɣaci septième étage xedmen barreaudage. Sebɛa les étages deg yigenni yettaggad. Illa lxuf, am akken qqaren zik Leqbayel. Qqaren-ak, wa yemmut s lxuf, wa yettaggad lmut. Illa win yettaggaden lmut. Illa win yemmuten s lxuf. Taqdim wa ta'xir. Ḥellil wa naqec. Awal wayeḍ. Nnan-as, wiyyak a lɛebd ineslem. Ḥṣu aseggas ɣezzif. Ḥader ad teɣliḍ f wudem. Ṛebbi ixleq-ik d ḍḍaɛif, a wi ihedṛen i lfahem, i urgaz isɛan nnif, ad isteɣfer ma yeḍlem, ad yerr aḍar ad yixfif. Lɛebd iḥedqen izmer ad yeɣleḍ, izmer ad yecceḍ, mi s-tenniḍ steɣfer, ad yerr aḍar ad yixfif. Ma d wayeḍ ur neḥdiq, si mi s-teqqareḍ ha-t-an ubrid, aql-ak tesxeṣreḍ, yettkemmil di txessarin. D awal ussnen merra, mi ara s-inin iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda, tagi tekcem di leḥdaqa. Deg wawal, mi ara k-ssiwlen, ad s-tiniḍ anɛam. Ad k-inin inɛem-ak Rebbi s lxir. Irra-k-d ṣṣerf. Mi tura, llan ugad yeqqaren, d acu? Ula d lḥuruf-ines, ad tessiwleḍ kan, a Ɛebderreḥman, d acu? A Ɛebderreḥman, d acu? Wis tlata ki tɛuẓẓgeḍ. Muckila. C'est-à-dire sans pitié. Tigad-agi akk sluɣent ulawen. Anɛam, inɛem-ak lxir. Yerbeḥ, tagi d taqbaylit-nneɣ, yerbeḥ. Ṭayeb, mi ara yebdu awal, nenna-t-id, ad yebdu ɣef ṣṣalat n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi yextem, ma uqmeɣ lḥemdulillah, ma sxeṣreɣ astaɣfirullah. Ula d tawwurt, ur k-iqqar ara ɣleq tawwurt, ad k-yini sserbeḥ tawwurt. Sserbeḥ tawwurt. Imeslayen am igad-agi aṭas, Allah ibarek, ketren, tagi d tajaddit, tagi d tala tameqqrant s ara d-nawi leḥdaqa, si Leqran, si ssunna, si lḥikma, tis rebɛa, d tajaddit. Yenna-yas daɣ yiwen umedyaz deg yiwen usefru dɣa ɣef tjaddit. Xaṭer tura balak ilmeẓyen n wass-a, kini tajaddit c'est démodé, aql-aɣ tura moderne, mondialisation, ukada. Ɛla balkum s wacu ara nqabel mondialisation? S tjaddit. Mulac wellah ma nezmer. Tineslemt tajaddit. S ara nqabel mondialisation, axaṭer ad d-ssasent les valeurs mačči nneɣ. C'est des valeurs mačči nneɣ. Usant-d si Marikan, si Ṭṭalyan, ila axiri. Walakin ma neṭṭef di tneslemt, nerna di tjaddit, ma yekteb Rebbi ad nrizisti wa nqawem. Yenna-yas yiwen umedyaz f tjaddit dɣa, d acu yenna? Yenna-yas: tajaddit ma teǧǧa-yaɣ d ṣṣura mebla aqerru. Yenna-yas: d ṣṣura mebla aqerru, lmeḥna tettraǧu-yaɣ, d ccwal ur nesɛi ferru. Almi d as-yenna, d mmi-s mi s-yenna i baba-s: anda-t ubrid n tjaddit? Ur s-yenna ara c'est démodé, yenna-yas: mel-iyi-t. D mmi-s mi s-yenna i baba-s: anda-t ubrid n tjaddit? Tajaddit a mmi d lsas, ifkan afud i tgejdit, d lxir ma ixdem-it wemdan, d aɛwin yettaf tameddit, a Rebbi bab igenwan, mel-aɣ abrid n tjaddit, ila axirih. Mbeɛd ad nuɣal ثالثا مواقف. Dagi tura nṭewwel ciṭṭaḥ. Acu lmeɛna-is مواقف? Lmeɛna-is ad nexdem dawra di mkul mkan, ad nwali anda tella leḥdaqa, anda nxulef leḥdaqa. Matalan, tamezwarut deg umeslay. Ad ittmeslay yiwen, ad ittmeslay yiwen, ad d-yas wayeḍ, win i s-ittaken tameẓẓuɣt, ad as-igzem awal. Win ay yettmeslay, netta ak-igzem awal. Tagi txulef leḥdaqa. Zik ulamma yella yebɣa ad ak-igzem awal, ad ak-yini: gezmeɣ-ak awal s tament. Subḥan Allah. Ccɣel am akken isteɛṛef, netta normalement ur k-igezzem ara awal. Ad tettmeslayeḍ ur k-igezzem ara awal alamma tekfiḍ. Walakin ma yella ilaq ad k-igzem awal, yugad ad yettu, yebɣa ad k-d-yefk des données, ad k-d-yefk yeɛni yiwen un commentaire neɣ acu, ad k-yini: gezmeɣ-ak awal s tament. Da qqaren awal-ik d ameqqran, da qqaren cfu i wawal-ik, da qqaren ṣelli ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. C'est-à-dire, ulamma k-igzem awal, ad issexdem kra imeslayen iḥedqen, d tagi umi qqaren leḥdaqa. Ṭeyyeb, yella wayen ixulfen leḥdaqa daɣ deg umeslay, keččini ad tettmeslayeḍ, netta ad iqqar ajernan. Ad tettmeslayeḍ i netta, netta yeṭṭef ajernan. Wali tura, ma yella win ay d-yettmeslay, nekkini ṭṭfeɣ ajernan. Ata. Kečč ad tettmeslayeḍ, a? Nekkini ad ṭṭfeɣ ajernan. Mbeɛd, mi d-tenniḍ, sel-iyi-d, ad k-iniɣ d imeẓẓaɣ i isellen. Wi k-d-yennan d imeẓẓaɣ i isellen? Jamais. Mačči d imeẓẓaɣ i isellen. Ccbaḥa n wawal d iẓri, d iẓri. Walakin ma yella kečč ad tettmeslayeḍ, netta yelha, neɣ ad iṭṭef aportable, dɣa tura ta technologie, kečč ad tettmeslayeḍ, netta ixeddem SMS, iketteb, ila axiri. Xaṭi, ila semmeḥ-iyi ad ketbeɣ, neɣ ad ketbeɣ, ad hedṛeɣ, ila axiri. Wagi ayen yeɛnan awal. Ṭeyyeb, deg wayen yeɛnan, smeḥt-iyi, ttirḥab ila axiri. Ayen i d-nufa di tjaddit, ad k-yini Rebbi ad isahel, ma yella iruḥ yiwen ad yinig, yuɣal-d, ad s-yini d aseɛdi wi d-yuɣalen. Iruḥ yiwen meskin ad isafer, ad yinig, ad ixdem ttjara neɣ acu, yexser, yuɣal-d. S-qader akka, tuɣaleḍ-d, ccah deg-k, yiwen amek ay irebḥen, ya ḥasra. Mi ara iruḥ, in-as Rebbi ad isahel. Ur s-qqar ara, ncallah aḍar i k-yiwin ur k-id-yettarra. Hla wawal-agi, diri-t. Daɣ mi d-yuɣal, in-as d aseɛdi wi d-yuɣalen. D aseɛdi wi d-yuɣalen, lɛeslama. Ila axiri. Awal ilaq ad yesɛu azal. Azal, d acu ara yefken azal i wawal? D aḥezzeb akked lmizan. Wis sin, lmuɛamala. Nnabi صلى الله عليه وسلم acu d-yenna? من نظر إلى مسلم نظرة يخيفه فيها بغير حق أخافه الله يوم القيامة. Ḥadit Abi Dawud. Win ara iwalin gma-s ineslem yir tmuɣli, ad t-ixẓer xeẓra diri-tt, ad t-yessaged yawm lqiyama, Rebbi ad t-yessaged. Yeɛni, Nnbi عليه الصلاة والسلام k-iqqar ula d tamuɣli, ilaq ad tesɛuḍ leḥdaqa, mačči kan deg wawal, ula di tmuɣli. Ṭeyyeb. Daɣ lbesma, tmuɣa twalaḍ, ḍṣa-s. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-d: وتبسمك في وجه أخيك صدقة. Ad teffɣeḍ di lbaṭima, ad tafeḍ lǧar-ik en face. Tenniḍ saɛa lxir, ad k-id-iwali yir tmuɣli, ad k-id-ixẓer yiwet lxeẓra, ad s-tiniḍ ya Laṭif acu yeḍran, waqila d acu yeḍran, waqila acu t-yewwḍen fell-i, ad k-ixdem ccek akk ass, ad tɛiceḍ di lweswas, ad tɛiceḍ deg uxemmem. Ṭeyyeb, ad nuɣal wis tlata, liḥtiram akked leqder. Les sociologues, ɛulama lijtimaɛ, nnan-d leqder amek i irennu di lmujtamaɛ, di tmetti. Yenna-yak ad nezreɛ leqder, ad d-yemɣi leqder. Ayen d-tefkiḍ ad k-d-yuɣal. Leqder-agi, ay atmaten, mačči kan seg umecṭuḥ s ameqqran. Win ay yewǧeb akter, amecṭuḥ ad iqader ameqqran, ameqqran ad iqader amecṭuḥ, ccix ad iqader wigad isɣaray, wigad iqqaren ad qadren ccix, mačči ad yeṭṭef ddexxan zdat-s, mačči ad s-yini yir ameslay, mačči ad t-yejreḥ, ila axiri, ila axiri. Lɛebbas, ad irḍu Rebbi fell-as, wagi ɛem Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, bac ad nefhem leqder. Steqsan-t kra n ṣṣuḥaba, nnan-as: ya Lɛebbas, anwa i d ameqqran, d kečč neɣ d Nnbi? Di leɛmer, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anwa i d ameqqran? D ɛemmi-s. Lɛebbas d ɛemmi-s ameqqran, yeɣleb Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam di leɛmer. Di leɛmer, Nnbi mecṭuḥ fell-as. Walakin Lɛebbas, imi yeḥdeq, ad nuɣal ɣer leḥdaqa, nnan-as kra n ṣṣuḥaba: anwa i d ameqqran, d kečč neɣ d Nnbi? Normalement, ad s-yini d nekk. Di leɛmer, bien sûr. Walakin imi yeḥdeq, yufa ẓẓay. Ẓẓay bac ad s-yini nekk meqqreɣ ɣef Nnbi. Yenna-yas: Nnbi meqqer fell-i. D acu nekkini, luleɣ-d qbel-is. Mačči leḥdaqa tagi? Yenna-yas Nnbi meqqer fell-i, xaṭer maqam nnubuwa, yefka-yas leqder. Yenna-yas Nnbi meqqer fell-i, nekkini luleɣ-d qbel Nnbi. Question lmilad kan, d aya. Yenna-yas: الرسول أكبر مني وقد ولدت قبل رسول الله. Tura ad nuɣal ɣer zziyarat, tis rebɛa zziyarat. Nenna-d zziyarat اختيار الوقت المناسب، مراعاة كذلك الفارق الزمني بين الدول. Tis tlata, asṭebṭeb n tewwurt. Illa yiwen lkaliti, amek i tesṭebṭib tewwurt? Ma yeddem-d aɛekkaz neɣ s lbunya, d abokseur. Ṭaf, ṭaf, ad t-ikkat, ma yella umuḍin daxel n wexxam, balak ad s-yeḥbes wul-is, arrêt cardiaque. Neɣ ma d la sonnette ad itekki, ad itekki ur d-itekkes ara afus-is, hak, alamma d-teldi ṭabbut. Aya, ḍebber aqerru-k. Dɣa deg uxxam ad ken-ikcem yiwen lḥir, acu yeḍran? Netta d yiwen lɛebd i yellan, ur iḥdiq ara, d aya kan. Ṭeyyeb, illa daɣ yiwen lkaliti, akken ay yesṭebṭeb tawwurt zeɛma, wagi mutadayyin, croyant, pratiquant. Yesṭebṭeb kan tawwurt dɣa ad yerwel. Oh, atan di la cage ukessar akk. Yeffer aqerru zeɛma. C'est faux. Wagi d l'extrémisme, muxalif lissunna. Wayeḍ nniḍen ad k-d-ibden akka. Ad d-teldi tawwurt, ad iẓdem. Hujum. Ad ikcem couloir. Simi d-teldi tawwurt, déjà yekcem. Wagi qqaren-as hors-jeu di lfutbal. Wac dexli hors-jeu? Ildi tawwurt, ini sslam ɛlikum, ṣbaḥ lxir, ḍebber aqerru-k, mbeɛd rju. Izmer ad k-yini kcem, izmer ad k-yini rju, daɣ mi k-yenna kcem, ad tkecmeḍ anda yebɣa, mačči anda tebɣiḍ. Tagi daɣ muckila nniḍen. Ad tḥerqeḍ daɣ stop wayeḍ. Mi tkecmeḍ s akulwar, rju. Ma yenna-yak qqim deg kulwar, ma yenna-yak kcem ar tkuzint, neɣ kcem, takuzint xir ɛla kulli ḥal, ma yenna-yak kcem s asalon, ma yenna-yak ruḥ s abalkun, d netta d bab uxxam, intaḍir licara. Ṭayeb, ad nuɣal zziyarat. Zziyarat lmerḍa. Dagi mačči kan zziyarat ɛumum, zziyarat lmerḍa. Ma teẓriḍ amuḍin, ama di sbiṭar, ama deg uxxam. Ad nxeddem deux problèmes. Di sbiṭar nxeddem les problèmes, alamma ad nettmecčaw yid-sen. Nesɛa akk ṭṭbiɛa-agi, la plupart deg-neɣ. Ad nekcem ad nẓer amuḍin, premièrement, ma llan xemsa imuḍan, nekkni nesɛa yiwen umuḍin. Nruḥ kan ar yiwen. Ad d-yefk Rebbi ccfa, ad d-yawi Rebbi ccfa, rebɛa wiyaḍ nettu-ten. Même pas awal ḥedqen, qal ad ken-d-yawi Rebbi ccfa, Rebbi yecfikum. Tagi leḥdaqa, mačči kan s amuḍin-nni-inek weḥd-k. U daɣ ur ttɣimi ara din alamma tmecčaweḍ akked ixeddamen n sbiṭar. Mafhum? Ḥaǧa nniḍen, amuḍin ur ttɛeṭṭil ara ar ɣur-s. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d, zzyara xfifa kan. Zzyara xfifa, amek i qqaren s ddarǧa, ẓur xef. Siwa ma yella amuḍin iḍleb-ik-id. L'exception qui confirme la règle. Ma yella amuḍin, yebɣa-k wul-is, ad k-yini, reyyeḥ, rnu cwiṭ, rnu, rnu, maɛlic. Walakin mačči ad teqqimeḍ dinna 4, 5 swayeɛ, yewweḍ-d lefṭur, ata lqahwa n tmeddit, tanilt, rnu-yas imensi, ulac deg-s ugur, ad tkemmleḍ akken, c'est faux. Amuḍin, ḥwaǧen-t imawlan, yeḥwaǧ iman-is ila axiri. Zzyarat. Daɣ amuḍin mi t-in-tufiḍ, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, s teqbaylit, s ccṛeɛ n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad d-iniḍ ṭahuran, in ca Allah. Yak akka. Tagi d leḥdaqa. I ma s-tiniḍ acu thelkeḍ a leflani, ad k-yini helkeɣ kada wa kada. Ad s-tiniḍ heggi-d iman-ik. Lehlak am wagi, waḥed 10 i ssneɣ, mmuten akk. C'est-à-dire, heggi iman-ik ad truḥeḍ ɣer medduḥa. Awal-agi n leḥdaqa, zeɛma, naṣiḥ amin. Xdem-as assirem, ur teẓẓareḍ deg wul-is layas, ur s-qqar ara terwi fell-ak, lehlak-agi, ya ḥasra. Dayen, bqa ɛla xir a Tizi Uzzu. Efk-as l'espoir. Hata. Zyarat lmerḍa. Zyarat di lxedma. Ad truḥem ɣer lbiru, ad terjum 4 swayeɛ, ad s-tiniḍ i uplanton, neɣ i usekritir, ad s-tiniḍ, ah, kan, ah, kina atan ɣur-s umeddakel-is. Allah ya Rebbi, Allah. Wa tagi d tadukli. Ad truḥeḍ s ameddakel-ik ɣer lbiru, puisque d ameddakel-ik, ad teqqimeḍ deg ufutay, tezham, Allah ibarek, mbeɛd wiyaḍ ttrajun deg couloir. Tagi muxalifa lecreɛ. Tzureḍ-t-id, zur u xef. Neɣ zzyara xarij awqat lɛamal. Hada, kul tamsalt teḥwaǧ ttafaṣil, walakin cwiṭ cwiṭ kan, ɛla kulli ḥal. Tura ad nuɣal, tis xemsa, leǧwameɛ. Ayaw ad nekcem ɣer leǧwameɛ. Tamezwarut tezdeg leǧwameɛ, awalen, hadihi min adab lmesǧid. Tis snat d leḥdaqa. Lǧameɛ ilaq ad yili zeddig. Daɣ ayen nniḍen, ma d-yas yiwen uruṭar, la yataxaṭṭa rriqab. Mačči ad d-yas dihin, ila wanda Allah ɣaleb, tura masagi lǧameɛ yeččur. Lǧumeɛ dayem ččuren deg wass n lǧumuɛa. Ya xuya, anda tufiḍ amkan, qqim din. Wassalam. Mačči ad d-tḥerqeḍ akk alma d-tewwḍeḍ ɣer zdat, xaṭi. Wagi yuxalif adab lmesǧid wa yuxalif leḥdaqa. Daɣ ttecwic, ḍḍaǧiǧ daxel lǧameɛ. Ttecwic, wigi yettmeslayen, ad jjinin win ixeddmen dders, ad jjinin win ixeddmen lxuṭba, ad jjinin wigad yettaken tameẓẓuɣt, hada muxalif lissunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u muxalif i leḥdaqa. Daɣ yiwen mi ara yeffeɣ, ad iruḥ ɣer les toilettes, akramakum Allah, daɣ kif kif, ilaq ad tt-yeǧǧ zeddiget. Tezdi, ay atmaten, nnaḍafa iweṣṣa-d fell-as ccreɛ, u tweṣṣa-d fell-as leḥdaqa. Daɣ di Remḍan, neɣ wagi ad tuẓum letnin d lexmis, nnan-iyi-d kra n lecyax akked kra n liǧan, yenna-ak nettaf iɣsan n ttmer ddaw uṭapi. Alors, le commentaire ad d-iniɣ, ad s-iniɣ i wagi yuẓamen nnafila, mačči mi yedden ccix lmeɣreb, ad yerẓ Remḍan, ad yečč Remḍan, après ad yer iɣsan daxel uṭapi, ddaw uṭapi, wa s-yini: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Ya Allah, ya Rebbi, Allah. Dduɛa yecfa-yas, walakin iɣsan ddaw uṭapi. Tis setta, ad ncudd kan ɣer nnaḍafa, tezdeg. Wigad itetten ččina neɣ lbanan deg ubrid, di l'autoroute, ad tt-iger daxel uṣaci, melmi yekfa, ad t-id-iḍegger si ṭṭaq. Wacḥal i deg provoquer les accidents, ssebba d lecɣal-agi deg iberdan, ttḍeggiren iṣaciyen di l'autoroute. Wa deg uṣaci, wayeḍ non, civilisé cwiya, mi d-ikkes iqcer ad t-id-iḍegger. Yak akka, n wass nedbeɛ yiwen, balak waḥed 4 neɣ 5 kilomètres, mi yečča kan ad t-id-iḍegger. C'est-à-dire, ad k-iẓqeḍ, yeɛni. Ad yettḍeggir yiwen yiwen. Balak win uṣaci xir, meqqar win yesdukkel-it, mbeɛd ad t-iḍegger f yiwet n tikkelt. Muckila. Lmuɛellabat, ama d lyawurt, ama d kada, deg iberdan, di mkul mkan, ṣḥab ddexxan, ila axiri. هذه كلها من الآداب. Ay atmaten, anda nniḍen ma d-nehder f le civisme. Ad tkecmeḍ l'aéroport-nsen, di temdinin-nsen, ad tectiqeḍ, ad twaliḍ lewsex. Walakin ummat ineslem, tesmeḥt-iyi ay atmaten, aṭas i deg-i nxuṣ. Mačči d les poubelles i yettekksen neɣ i d-yettawin tezdeg. Xaṭi. Ula tesɛiḍ lkaɣeḍ ad t-tegreḍ, err-it di lǧib-ik. Walukan deg yiwet n la cité, ma yella llant 1000 les poubelles, poubelle d isem lɛalem ɛla fikra, win d-ixtarɛen poubelle, isem-is poubelle, yeɛni. Mačči ccerṭ ad d-iniɣ ḥacakum, ḥaca qderkum, ma d-bedreɣ asma lɛulama. Alors, tamsalt-agi ay atmaten, ma tesɛiḍ 1000 les poubelles i yellan dinna, balak ad tafeḍ lwesx yettemṭar deg iberdan, safi finalement la crise, le problème, mačči les poubelles i ulac neɣ llant. Ttrebga neɣ tezdi, attan deg wallaɣ, attan deg wulawen. Tis sebɛa, di leswaq, di tḥuna, ad d-yas yiwen bac ad yaɣ aɣrum, alamma s-islef akk i uɣrum. Yak akka? Ad iṭṭef waqila sebɛa neɣ tmanya n weɣrum, tagi mačči d tagi, tagi mačči d tagi, après yeddem yiwet. Bi ayyi ḥeqq? Bi ayyi ḥeqq afus-ik neɣ afus-iw ur zeddig ara ad ssamiɣ aɣrum, yernu ur t-ttawiɣ ara ad t-ǧǧeɣ ad t-yečč wayeḍ? Uma yella llan 10 am nekkini, nessuma akk yiwen n weɣrum, kul yiwen acu lmikrub i d-iǧǧa dinna. Ad d-yas meskin wis 11, ad iddem aɣrum-nni, ad iruḥ ad t-yečč. Muckila, ad d-nettawi lehlak, ad d-nettawi aṭṭan i yemdanen mebla ma nfaq. U tikwal bab n tḥanut ittennaɣ, ad s-yini k-yehdu Rebbi, ddem yiwet teffɣeḍ akkin. Mbeɛd ad s-yini, u kada, le client, kada, ad nesɛu lmacakil, leḥdaqa. Wayeḍ daɣ, ad iruḥ ad yaɣ ttmer neɣ alamma yeɛreḍ, ad yečč rebɛa neɣ xemsa iɛeqqayen, après ad yaɣ. Tikwal ur yettaɣ ara, ad iɛreḍ kan. Ur k-d-neɛreḍ, ur k-d-neɛreḍ. Yefka-yak le feu vert, la yaǧuz. Bi ayyi ḥeqqin istaḥlaltum amwal nnas? Ṣafi, di leswaq, i tḥuna, ila axirih. Tis tmanya, ad ɣiwleɣ ciṭṭaḥ. Lmurasalat, tibratin. Ad tketbeḍ tabrat i yiwen s ustillu azeggaɣ. Ur telha ara. Tagi d qella leḥdaqa. Ma yella ur tesɛiḍ ara stillu siwa azeggaɣ, xdem-as liɛtidar d amezwaru. Ini-as je m'excuse, semmeḥ-iyi, siwa stilu-yagi i sɛiɣ, nekk iḥettem-iyi lḥal ad k-d-aruɣ tabrat, aql-i ad k-d-aruɣ s uzeggaɣ. Mi yeɣra awal-agi, ad s-yini Allah ibarek ameddakel-iw yeḥdeq. Neɣ ala? I ma yus-it azeggaɣ, ɛni d akuriji ad tkurijiḍ, neɣ acu? Siwa ccix i yesɛan lḥeqq ad yessexdem astilu, ad ikuriji tawerqat, azeggaɣ. Dayeḍ, lmurasat u lxiṭabat, ad d-tas tebrat i lǧar, yiwen ad tt-yefteḥ. Ad iẓer acu yellan daxel-is. Ila axirih. Tis tesɛa, tiktabin. Ad treḍleḍ taktabt i yiwen, imma ur k-tt-id-yettarra ara, imma ad tt-yefk i wayeḍ, imma ad tafeḍ imarki-tt yakk. Yekteb akk les commentaires-ines. Mi k-tt-id-yerra, ad tafeḍ teččur d commentaires. Ayɣer akka a xuya? Ad k-yini ugadeɣ ad ttuɣ. Mi mačči d taktabt-ik, mačči inek. Tis 10, ssafar. Ad iruḥ yiwen ar Fransa, yiwen siwel. Mbeɛd nekni di lḥuma, i leɛnayt-ik ad k-d-fkeɣ yiwet n terza ad tawiḍ i gma. Wa ad k-d-ifk lexfaf, wa ad k-d-ifk tiɣrifin, wa ad k-d-ifk lemsemmen. Ad k-d-ččaren waḥed 75 kilu. Ad ten-tawiḍ d les cadeaux ɣer Paris. Mi tiwḍeḍ ɣer lmaṭar, ad txellṣeḍ keččini, neɣ ad tesɛuḍ lmacakil. Ayɣer? Mačči d leḥdaqa. La nuḥemmil lmusafir akter mimma yeḥtamil. D ddwa, di tɣawsa, s leḥdaqa, ma yella xfifet fell-ak, ma fessuset fell-ak, ma keččini kan, imala di ɛecrin d wul-is tezzim. Teččurem-as akaba d les cadeaux. Neɣ ad di ṭumubil d-tewwiḍ, s ṭumubil truḥeḍ, ččar-as la malle. Muckila, wigad d-ittasen si Fransa, acḥal d-icetkan, ad k-yini, wallahi lɛaḍim, ad nuɣal ad d-nettas d uffiren, d uffiren, s tuffra. Axaṭer akka s iruḥ ɣer tmurt, ad k-d-ččaren lbabur, mačči kan d ṭumubil, awi ɣer taddart, i lǧiran, i leḥbab, ila axirih. 11, lǧiran. Lǧiran, daɣ kif kif d leḥdaqa. Ma tɛawzeḍ keččini, ur sɛawaz ara lǧar-ik, ama s tilivizyu, ama s rradyu, ama s ccwal, ama s ccwal, tikwal, la ḥawla wala quwwata illa billah, tesɛiḍ lmuckil deg uxxam, mi d 11 cessez-le-feu, dayen ḥebset lgirra, kemmlet-as azekka, mačči alma d ṣṣbeḥ, neɣ ala? Acḥal mi ara tsellem di lbaṭimat, rrẓen zzǧaǧ, ddḥis, yir awal, ila axirih, surtout ugad izedɣen akk i ɣ-yecban di lbaṭimat. Surtout di lbaṭimat, yeɛni, teẓram. Aywa. Ad nuɣal, u Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Mazal Ǧibril yettweṣṣi ɣef lǧar, almi cukkeɣ ad d-yas wass ad d-yini lǧar ad iwret lǧar. Tis 12, la chaîne. Nxeddem akk la chaîne. Ad txedmeḍ la chaîne, ama ɣer restaurant, ama ɣer ṭṭbib, ama s abugaṭu, ama ila axirih. Ad d-yas yiwen direct, iḥreq la chaîne. Les étudiants daxel lǧamiɛa, ula d kunwi txuṣṣem ara. Yak akka. Ad tafeḍ yiwen 5:30 la chaîne, netta ad d-yas direct ar tmermiṭ. Direct. Ccṭara. Muckila. Tagi aytmaten d ayen ijerḥen ul. Dinna, ad k-yini ẓẓal neɣ qqim. Twalaḍ lmizan, jmaɛet lxir. Imi ara k-yini a leflan kečč ad tẓalleḍ, s-tiniḍ ih. Tḥuǧǧeḍ-d, tḥuǧǧeḍ-d yiwwas. Akked lɛumra neɣ snat. Ayɣer tḥerqeḍ la chaîne? Ad s-tiniḍ la chaîne, wac fiha? La yajuz. Ɛla balkum la yajuz-agi nefhem-it kan di lumuṛ n wiyaḍ. Ama tagi la tajuz, a jmaɛet lxir. Tura tesɛiḍ leɛder, ḍleb-as ssmaḥ. Tḥareḍ, ad k-yeǧǧu ṭumubil, ad k-yeǧǧu ufurgu, smeḥ i d amuḍin, zzyada. I leɛnayt-nwen, smeḥ i wudem n Ṛebbi, nnan-ak smeḥ, tfeḍḍel, ḥreq ar la chaîne. Ṭayeb, 13, lmunasabat, les occasions, ama d lferḥ, ama d lqerḥ. Supposons, tella tmeɣra, yiwen ijweǧ. Ad d-yas ccix, smeḥt ya leccyux, ad k-yini, ini-d awal. Alors ad teṭṭfeḍ ad theddreḍ, taḍeggalt n win tella. Ɛla kulli ḥal, ccṛeɛ iweṣṣa-d f taɛeddud zzewǧat, la polygamie, tlaq la polygamie. Tameṭṭut-is dinna, taḍeggalt, ad texdem lgirra dinna, texdem un incident. Xtir-d awal iṣelḥen. Neɣ as-in ass-agi, belmunasaba n zzwaǧ ad hedreɣ f yawm lqiyama. Ahwal yawm lqiyama, ɛadab lqebr. Tixer lɣaci ad ferḥen. D lferḥ, awi-d layat akked laḥadit i d-iheddren f lferḥ. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ur s-qqar ara, ya, الطلاق مرتان فإمساك بمعروف, jbed ṭṭalaq. Atan yejwej, acu i d-ak ṭṭalaq keččini? Argaz yejwej, ad s-thedreḍ f le divorce. Acu lmeɛna-is? Ad tsel tmeṭṭut-is, axi, axi, ccix-agi yebɣa ad bruɣ déjà. Acku wagi mi qqaren لكل مقام مقال. Tagi d leḥdaqa. Daɣ di leḥzen, daɣ di leḥzen, a jmaɛet lxir, ad d-textireḍ layat, laḥadit, awal inusben leḥzen. Taneggarut, tis 15, النصيحة لا الفضيحة. Ayen akk umi teslam, ma anda yiwen ixulef leḥdaqa, ur ilaq ara ad t-nefḍeḥ, ilaq ad t-nenṣeḥ. النصيحة لا الفضيحة. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: الدين النصيحة. Nnan-as: يا رسول الله، لمن؟ Yenna-yas: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. والخاتمة، Ɛumer ben Lxeṭṭab, ad yaḍu Rebbi fell-as, yenna-d yiwen n wawal ack-it, netta amir lmuminin, mubeccer bilǧenna, yessefreḥ-it-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s lǧennet, akken yeqqar: مرحبا بالناصح أبد الدهر. Mreḥba s win ara ɣ-ineṣḥen éternel, akka alamma nemmut. Alamma nemmut. Meɛnah, yettak afud i win ara ineṣḥen. Ur s-iqqar ara ma tenṣḥen-ic, nekkini ssneɣ axir-ik, xaṭi. Akken ma nella, nnaṣiḥa ilaq ad tili gar-aneɣ, walakin d nnaṣiḥa, mačči d lefḍiḥa. Nnaṣiḥa, nṣeḥ-it weḥd-s, s wawal ziḍen, mebla ma terẓiḍ-as ifadden, mebla ma tjerḥeḍ, a leflani, walaɣ kada wa kada, ama d abik kada wa kada, d tagi kan. Daɣ yenna-d Sidna Ɛumer awal wayeḍ: رحم الله امرأ أهدى إلي عيوبي. Ad irḥem Rebbi amdan ara yi-d-yehdun leɛyub-iw. Ma d yiwwas, ileḥḥu Sidna Ɛumer, yenna-yas yiwen, ila yid-s kra n ṣṣuḥaba, yenna-yas yiwen n wergaz: يا أمير المؤمنين، اتق الله. Wis acu yellan gar-asen, yenna-yas: agad Rebbi, اتق الله. Mbeɛd, baɛḍ ṣṣaḥaba nnan-as: ccɣel awal-agi izad, amek akka s-yenna amir lmuminin awal-agi? Sidna Ɛumer acu s-yenna? Acu sen-yenna? Yenna-yas: دعوه, ǧǧet-tt. Yenna-yas: فلا خير فيكم إذا لم تقولوها، ولا خير فينا إذا لم نسمعها. Yenna-yas: ulac lxir deg-wen ma ur tt-id-tennam ara, ulac lxir deg-neɣ ma ur s-nsel ara. Ma weqmeɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, astaɣfir Llah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmat Llah. وأنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.